Pass. That's on you. Ngibulala intsha. Yes. Mchapani. Ushishisa mina. Ngathi kahle mfana. Ngidikusela sebafazi mina. Into engathinta amadoda, into ethinta abafazi. Shishisa intsha. Ayo lalibone lo. Akangadi kahle lona. Awubhenywa mina. Awubhenywa. Sengizabalanga kaza Damn it. Ngiyashaya Ngiyayishaya le ntsha man. Ngiyayishaya man. Uje kwesakubhekanya lo. Ekunginyamaleleni. Awusale kusini. Mene lapha shobe bathe. Manje awungitshela kwentekani ngikhanza nje kabi so. Ngisithe nje ngihamba la siswami kwathi vumbu bozidlana ngathi nami kusikwentekeni sengiyasola silapha khona ungithengisile. Ngiyamsola. Ngibanga Bafana nje kude lenye indzaba. Hawu. Enkulu. Ngenxe bafana nje kungaze kufa umuntu. Sengicishe ngafa ngizaba yabafana yalo ngibonga wena shimo ngibonga wena nje bebe ngingekhona vele sigebe ngasengibulele mina. Athi sengisona lokuyele ekhaya futhi naye senyamesaba nje sithi amathi sizawubana sini. Okay, ngalokuthi ke uthwesaba nalokuyela ekhaya vele ngalendzaba takho nosisi wakho. Mina ngithi inkinga lapha la ngihlala khona yabo. Ngakuthatha nje ngifihle khona. Tawathi mina nawe kuze uzuve nawe so right. Yini ngabonga nje mbuti athi ngawusitile kakhulu nje. Ngibuye ngemandla ngisadodlu
laba melene nami ngiloke ngibone lonyaka njengoba ngisaphefumula awuthi ngivele ngilungise maphutha lonyaka lenzaba ngihlele somewhere awulona mnyaka ngide ubamba ngemase cha lo sathana useto ukopha ngoba mina nemajaha seto ubopha tshela manqoba let's go mina nginefofo still khona shizatkoza ngoba siniwe nalo foster tshela emafotha siyempini siyabavova asiyabavova ngibuye ngemandla ngisadohlupha laba melene nami ngiloke ngibone lonyaka Dango ndompatana wate wafika sengilenzela ngaka Ucacele umsebenzi ndompatana Ushanjalo besikusela Masangifuna umthanda nami ngiyasebenza Awadla stikselo Suka madoda konke kuphele Stikselo Into engathinta amadoda into ethinta abafazi Dango ndompatana songaba indlela Siyabonga nasikakhulu wesikusela ukumnamzi kusebenza kanye kanye Awu Jaja Why babo Awadla stikselo Awadla stikselo Oh, Dosakithi. Usimbofela kahle mina. Uyabona lana ukuthi kubi lana igorobho lana sokuvelaphi maponeni wena. Awu, sisolelekile phela. Impela litawusha namhla ingwenye idlala ngelikhalayo. Kwendekeni kwageza wena mngani wami. Asebenza. Yavusa hona usuka lekhaya into ngiphuda lana. Asudlela ngamfana. Kwensamuno lokondako lo. Lo ngathi uyawushutha sithombe sepassport. Kodwa ke singakunaki mngani wami ngiyakwathi ukusicha. Inemvala evusa bakuphumekile. Kepha sasikhohle lokumnethu kepha ufike esikhathini esikahle nguthi yangase yabona. Hayi ke vukani mngani wami. Utanato ke mina sengitene endlebe. Ufuna solanza beni uvile mosibatha inambo. Emnethu wena kahle bakuthatha noma bakuya ngoma bakulumba. Ngikuphi kuloko lokukhona? Ungayi kalethi into leti ngoba lo wakuthatha ncenye lo wakuthatha lo kwakhe kwambi ingoma. Thina sithi siyaqhubha siqhuphela itsheleni lengoma. Ngeke. Bangifaki into leto. Bangifaki Asabi solanza le file yapho. yabo mnethu kuloko sekutawuba ngiyaphela nasi. Into yakho saba kakhulu yabona. Khabo gwala akukhali. Kahle bengekho la. Ufuna nje kahle kahle sesingena kuna into nanje. Lapho bengeca nje bekuthi nje manje lapho uthi kanjani. Ngaze ngiyakuva lokuthi hayi umntene into esaba. Khuluma lento lemcoka leboyifuna ngoba naku lokunaspesa lokho kufuna. Kahle mnethu kanje. Ngiyofika lo muntu ogcina yabona. Kusasa. Ngicela umpheketele yabo. Yethi ngisabenta singena amathuna yabona. Khabo lo mfana wena ngakuphila ngayicala ngikhumbula manje. Nuphi kodwa? But oh, so uyabuya. Kwentekeni ke nyalo mnene. Ukhale ngingakuva kahle. Lo mfana ngoba sengamfuna icingela ngimthole. Manje kusasa sengifuna kuhamba noma ubuka lekhaya kumile mathupha. Yawucela ke wena mfethu umpheketele kusasa.
wena kahle kahle ufuna umuntu otakwendela protection order. Ngidakuprotecta mina sitakuya le kodwa phela nawe wena ngabe kukhona lo staff lesibanzisa ngako kuyashisa indawo lama nawe. Umbuto omunye ke mnethu umile. Ngiyakuphetela le. Ngiyawutholana. Thina uThas bangani abakhulu. Wangenti njalo mntanayo. Uyade ngikatula letiwe. Ngakuzama ngani? Ngiyabona kwabangana ngikwali lo. Basifankhatha labafana le ngiphothisa ngani. Insanga yethu lalela. Lamathathu dawathola kusasa ngendlela yakho. Khululeka uphiye konke kimi yabona. Waphethe mina evukana sokuphethe konke. Uyangaphi lo mngamsile mhlasa kuhlanganiseke yabo babafu. Angakubambeleli mnethu. Asibona nekusasa. Sasa nje kuseni nasezinombono. Yithi lo kuya sebelumfula sishona nengishedi namathu. Nemandla nangengane siyala. Sohamba kahle mnethu. Hawu lebhala wakithi. Ungamthengela ibhano yandize moyeni. Umphela ndzaba ufika bese lawini. How yeah mafota. Mnethu, yatsomane mina usingibalo ngotsawa. Kodwa ke hayi cha, fike kahle baba. Ngikhanza nami sengilungele nje ukube sesingavele sihambe. Hawu singemane ngithole na umboyi wami. Simane sihlome esihlaseni ngoba hey kiwe empini phela le. Asikayi kuyodlala. Hayi. Uhle ke mavusane matsotetsile. Ayivele sibe indlela. Yasuka yahlala ngimcumthaja msizwe ecaca uyatindisa nabafana abathi asibona kahle mnethu laba. Ngicaba ngalesiye. Kuthiwa isikhathi umuntu uyaphefumula. Acaba kwazi kanti siphila lapha futhi leliyana. Ikabi le bhuthele mnethu imfumana yengcila. Uyiphithi Kings. Uyabona. Ngiyabulala lapha. Hayi mnethu. Ukhatha tek ngesikhi. Singafike lo makho. Manje ngifuna asikhanze lapha. Ngisiciya misile la. Ngeke ngihambe naso ke. Uyayibona. Ngiyabona. Sivalele silwane. Sinjalo ibeka kabi. Sinjalo. Makoti lo. Makoti lona. Kahle yakhe lesiphuphulo esingenamfati nje semimi nje. Kepha ke la siyakhona sokuya ngayo baba. Angithi mnethu siyakhona siyolungisa kona lokho. Mnethu. Asingasabambeleli. Indlela yesolungisela ngidela yethu. Sihambe mnethu siyoceda lo moya ophuluphulu. Embili mbele. Vile indla. Ngahla. Yes! Yes!
Hey, sinkwa seMaswati. Ha? Ele nto kakhulu ngayo. Kandliwa kuthi inyama. Hawu, madod. La nginashukela. Hawu, ukuthi klase ngishayela coffee nje kancane nje. Phuzu. Ulendle ngubitele yona phela ngicela umphethe yona. Lo yamfokati. Uyamfokati yambona yini? Omeni ehlomo yambona. Wena. Athatha intombi yanjabule. Ekushumani. Kanye kodwa ngoya kahle. Akushumani. Hayi, khululeka mkhulu. La uphethe mina la. Sitamkhomba abantu lo. Hayi, mawusho njalo. Khululeka, usambe. Njalo ungasisitheli la. Hey! Ngabani? Uphi? La, Mfowethu, wawu uphi wena? Khuluma. Ngihlolo lena. Wakuwena utobita mina ngemfokati. Kokuqala lana ukhuluma bojucu stop and go wanguva. Mfowethu, udelele. Ungubutile ukuthi umbani lepito lakho. Wathi vele ngiyavelela nami. Ubhalisana wena lana. Ufuna kwathi wonke umlo wengala. Uyini usikhulu? Yabona mfana. Othi. Angathi kahle. Ibhuluko lakho sahlamba. Emfokati. Uyangathi mina kahle. Mina lalela ke nathi mina ngibhenya weva. La ngisuka khona bangibita vusi mavusane mavukudu. Uyangiva? Ngakhomba abantu mina, uyangiva? Lakubeka lidumane lemali. Uyabona ushelela namhlanje. Umafafuka mina. Umafafuka. Akumfanga kodwa njalo kethi la. Lalela ke mfokati. Mina nawe ngithusa ukuthi wa qala. Ungenti lento le. Yenda lo kwentako lo sitakwenda. Hayi kungithusa mina. Uyangiva la khona ke manje. Uyangiva la khona. Uyathola mfana wena uyiphendi man. Suka. Ushiya na bangangatsa ngwethu bale utohlaka la. Bengikutshele evusi ukuthi labafana bayanyisa la bale. Ngithembe wena. Hayi kungishiya ngethwa. Kungishiyelani ngethwa ngangilekelele. Hayi uyiphendi suka uyiphendi.
Yes! Lishang Sahara, let's. Let's take it. 105,000. Hey, apa last time? 2,000. You only gain last time. Yeah, 2,000. Wow, that's insane. Oh, wow, that's insane. Wow, that's insane. Hey, your friend, Ngiyaqala mina ngifuna umdanso loso. Umfana kufuna hamba ephambili.
Ngwa. Hey, akusaphatha bukhopho manje. Bulala inja. Akushaya manje. Bulala. Isakaba. Ngoba ngigcina What's up, man? 3. Bulala. 2. Bulala. 1. Okay, futhi. Yeah. Okay. Susa lo kodwa manje. Susa. Hey. Ngayilungisa. Lungisa. Ngikhuluma samadoda, ngikhuluma sikhuluma. Beka sibampasa mfethu awukhuluma. Bekungamelanga kube yinto enhluphayo lena. Nami ngingumuntu imcabange yangifikela. Ufasana lapho lesengiba. Abantu banjani? Yibe nabafana basiphila laba. Mama wenza kabi. Bayathula mawenza kahle. Umungakazi ungcono ngisenza kahle. Uyithatha imvume yokungixeka. Umungakazi ungcono ngisenza kahle. Uyithatha imvume yokungixeka. Nesemake. Ubita mina lo make wena. Makho ungangami. Awangijwayele kakhulu. Sibengicela nje kubuda sisi ngabe siphe ukhona yini? Yona ngigathi bosiphe mina umfuna ngina siphe ngoba siphe nemvutha yakhe. Bona nje angikade ukwazi. Ngophindze thathe uthi Ngithi siphe usemvutheni yakhe. Wangikwadi nje ukuthi unomfuna nesiphe ngapha siphe unemvutha yakhe futhi. Nona bonginye yakhe. Bathi nje semvutheni yakhe ngakutshela. cha sisi ngikhuluma iqiniso. Shem ungibona nje kusuke kusile ngimile la ngifuna yena. Angimfona segcineni. Bengicela ungilandele thathe ukuthi ngabuphi siphe. Uyemvutheni yakhe siphela ithandzako wena nje nangabe nawe beyakuthembisile beyakudlala futhi. Uyemvutheni yakhe siphe. Nje ngambhuti nje ngasekenye into siphele nje vele njalo nje. Bathi ke mina ngikhona. Ngite nje ngifuna imvutha abantu. Thatha mina. Mfethu. Sikayilungisa lento. Ilungisa ini nabani? Ilungisa ini nabani nje ngakhange ufuna kubulala mina nabantu befuleke. Yo mfethu ngifuna imali mfethu. Imali engadi? Uyathi laswatini. Ngade Awekho amatoho. Mina nemfati lo ya. Mfethu abanisa kangaka. Wangenta busy buka. Buka ngimanyoko. Ngane lo, wewe. Ngane lo. Safuna kulo magugu lekhaya kini. Njengalabantu abantu labangcwatshiwe ngenxa yakho. Sikhohlakala selijabhane wena. Baqedzile abantu bebantu wena. Uthuna nje nembeza wena baba. Kuba kuyazilwa ngala. Ngiyathi ngenxa yakho. Awunantsaba nje wena ugcinelana nemali. Mfethu ngikomba kuthoba la kuwe. Ukuthi lento singayilungisa. Uthi silungisa eyini baba? Akusekuyenti lemahlakahlaka lento bemahliphi lento. Angithi ngibuta wena mina ufuna malini? Una mali. Usufale umlonyana wakho uyekele kumlandzela. Malini? Hey baba, bangifuna imali yakho. Imali yakho engaka? Nemali yakho lengolile mini. Nemali lami nemali nemabhizinisi ami. Yeva mfo. Angifuna imali yakho engola mina. Ngisiva kupha. Angithi ngisho ngiyaqolisa. Angihlali kushonele namancane. Ngizongibuyisela khuluma baba. God bless our food. In Jesus name. Yakhala ifoni yakho. Awuyiva. Bamba ifoni baba. Yona nkulukuthi wena. Sengitshelwa ngokuthi ngendeni. Yebo ngikusida mina bamba lento yakho. Okay, ngiyobuya ngufoni ngomanyana ngisebhizi kwamanje la. Yeah.
Sekuphelele isikhathi lesithi solo hamba ungabuye ekhaya. Mama ngiyakhumbula mina. Sekuphelele isikhathi lesithi solo hamba ungabuye ekhaya. Mama ngiyakhumbula mina.